Tassa unnummut siullermik Naalakkersuisuniit Qeqqatalu Kommunianit peqatigiilluta Alcoa Maniitsumi innuttaasunik ataatsimeeqatigiititsisussaavarput, tassanilu Alcoap aluminiuliornermut killiffik pillugu saqqummiussaqartussaapput. Ullumikkut nutaarsiassatut oqariartuutissarput innuttaasunut uaniippoq, Namminersorlutik Oqartussat Alcoallu akornanni erngup nukinganik nukiliorfiliorfissatut tatsit atorneqartussat taakku ammaassiffigineqartussaassammata aningaasaleerusuttunut allanut ujaasinitsinnut paasissutissat tunniunneqarsinnaanissaat. Vittus Qujaukitsoq, tassa ukiorpaalussuanngoreerpoq maanna aluminiumit tunngatillugu eqqartuineq, taavalu utaqqineq. Annilaanartoqanngilaq sivitsoqqinnissaa utaqqinissaq. Isumaqarpunga uani Alcoap killiffik pillugu saqqummiinerani nunarsuarmi aluminiumik nioqqutissiornerup qanoq ilungersunartigisumik ullumikkut killiffeqarnera taanna ersersittussaassavaat aamma aningaasarsiornikkut qanoq kingunerluuteqarnera taanna ersertussaassaaq, taamaattumik una Alcoap niuernikkut qanoq atugassaqartitaanini ullumikkullu pissutsit aallaavigalugit ilungersunartorsiornini taanna imaasiallaannaq qaangerneqarsinnaanngitsoq oqariartuutigisussaassavaa, taamaattumik Naalakkersuisunut uagut pingaartipparput Alcoap suliniutaata innarlernagu periarfissanik allanik ujartuinissatsinnut taanna kiffaanngissuseqarnissarput kissaatigigatsigu. Naggataatigut naatsukullammik Vittus Qujaukitsoq, tassa aluminiumik aatsitsiviliornissaq qaqugu piviusunngussuaq taava? Oqaatigisinnaanngilluinnarpara uani nunarsuarmi aluminiup akiata ineriartornera minnerunngitsumillu nunarsuarmi aluminiup qanoq piumaneqartiginera apeqqutaalluinnartussaammat, taamaattumik ullumikkut oqaatigisinnaanngilluinnarpara Alcoap Maniitsup eqqaani aluminiumik aatsitsiviliornissaa qaqugu piviusunngortinneqarsinnaanersoq, kisianni soorunami neriuutigaarput pissutsit ilorraap tungaanut sangujartulissasut aammalu nunatsinni periarfissarpassuit taakku ilaat taanna piviusunngortinneqarnissaa taanna pisinnaalerumaartoq, akit taava niuernikkut pissutsit pitsaanerulerpata.